Hobi Diary und schee, dass du widder do seid zu Rayman Origins. Jawohl, mir dären jetzt endlich mol des Endlevel vun dem ersten Ding do mache. Und ich bin jetzt mol gspannt, was do los is. Oh, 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 oh. Uff. Des wär jetzt fast schief gange. Oh shit. Er kann fliegen. Warum fliegst du net? Du Depp. Oh. Mein Gott, irgendwann. Meine Güte. Puh. Ja, jetzt bin ich hie. Ach, des gibt's ja net. Was, du bist im Eckerl gfangen und bist dann der Depp, weil's nämlich net Ding. Weil's net Ding kummst. Meine Güte. Ei. Also ich muss noch rechts um mich, wenn ich des gmacht hab. Endlich mol. Ah, Scheiß do. Ja, Gott sei Dank. Jetzt is wieder vorbei. Oh. Ah, des gibt's doch net! Meine Fresse! Du kummst net so, wie's du möchst. Ah, so nervig einfach. Einfach so nervig. Ich hass so Arenen-Scheiße. Das Spiel is zwar echt super. Ah, ich geh dann aa widder do hin, wo's hiegeh sollst. Wo soll ich denn hiegeh? Meine Güte. Hey, du bist echt verarscht do drinnen. Mein Gott, ey. Tja, du kummst nimmi annähernd. Du musst unten rum, müssen mer vorbei diesmal. Jetzt diesmal versuchen mer's unten rum. Do haben mer eindeutig mehr Spielraum. Kann doch net sei, ey. Das wird jetzt fast nur Bosskampf, die Folge, ey. Jetzt bringen sie sich selber um. Diesmal unten durch. Ah, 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 ah. Ja. Besser. Besser, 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 besser. Gott sei Dank. Ach du Scheiße, Gott sei Dank. Gott, ey. Ach du Scheiße. Jetzt los. So. Jetzt. Ach du Kacke. Ach, geh, um zwo. Um zwo. Jo, wie ich gekriegt hab beim Hielaufen wahrscheinlich. Ah, das is jetzt schon wieder nervig. Nur schlimmer als wie vorher. Boah, das wird jetzt noch übelst das Ding. Übelst die Tortur wird das jetzt. Um die alle da durchzuspielen. Grummelnde Grotten. Dann schauen wir mal, oder? Schwirrende Schwärme. Oh, das wird jetzt wieder, oh, das wird wieder so ein Level. Und du denkst dir so, oh, es ist vorbei und das Ding kommt einfach noch viel mehr. Oh nein, nicht wieder so Scheißviecher. So. Aber ich glaab, wenn ich fast nix sag. So. Oh, vielleicht is gleich die erste. Des gibt's jo net. Jetzt. Ich greif an un er greift net an. Des kann doch net sei. Des is doch Verarsche. Mein Gott, hey. Also jetzt bin ich schon wieder so hart am. Den Scheißviecher do, hey. Du hast gleich das erste Mal gegangen. Oh na. Oder wieder irgendwas anderes sein müssen. Oh Gott. Ja. Nein. Jetzt wieder die Kopf. Okay. Oh, do juckt's am Ohr. Okay, do is die andere. Jawohl, do hammer beide Kisten schon mal. Kriegen mer wieder. Oh ja, geil. Hä? Hä? Ich check jetzt grad net, was des jetzt war. Yes! andere Richtung. So. Recht weit werren ma nimmer haben, denk ich mal. Und weg. Wieder auf die erste Ebene wieder hin müssen. Jawohl. Ja! Durche! Wie san ma? Durche! Nochmal hier die Kisten. Natürlich brauchen ma wieder 300, dass ma die zwoate Ding kriegen. Aber is wurscht. Also wenn ma vier haben, das muss ja dennoch schlangen. Ja, versuchen fast jede Ding zu machen. Jede Kisten, dann müsst das schon hinhauen, dass ma die immer so haben. Aber das hätten se so machen können, dass bloß das Nötigste haben muss. Ja, das is schon a bissel a Schmarrn irgendwie. Dass du so aufpassen musst, immer alles mehr oder weniger machen musst, dass du das durchspielen kannst. Es is zwar geil. Hä? Hä? Aha. Nein, das wollt ich doch gar net. Hey, was? Ah, dann gehen wir halt weiter. Klar, gehst du net do hin, wo ich di net hilenk. Is ja klar. So. Oh, Mann. Das gibt's ja net. Na, was soll ich wieder? Oh, ich bin so froh, wenn ich mit dreimal durch bin. Wenn ich denk, ich bin's was, dann kommt's auf einmal. Das is wirklich, und vor allem, wenn du so viel immer machen musst, wenn du net mehr schnell, schnell durch kannst, weil du irgendwie fertig werden möchtest oder so. Is dann aa net geil. Dass immer uff oisi uffbassen muss, dass ja oisi derwischt oder so. Willst mich schon verarschen, was, der berührt mich mit em Spitzerl berührt er mich. Oh, des macht schon mal vii aus, ey. So, des muss noch die zwoate sei. Hä? Mein Gott. Mein Gott, die san so blöd, die Entwickler. Manchmal denken ja wirklich die Leit, denken net nach, wenn se des machen. Echt, hey. Da hupft er genau daneben dahie, obwohl du den Vogel schon lang getroffen hast. Meine Güte. Haben wir wenigstens die drei. Ja, vier haben wir auf alle Fälle. 150 haben wir auch. Mühsames Aufsammeln von Lums. Toll. So, mögen wir das, gell? Ach, ich hab die erste Kiste übersehen. Ach, ich denk, das ist das andere Level noch. Ah, Scheiße. Nein. So, da. Oh, wenigstens die vier. Also vier haben wir. Wir haben uns grad 350 gesammelt gehabt. Hab ich gar nicht gemerkt. Ah, jetzt brauch ich mal was zum Trinken hier. Yeah. Gut, damit is jetzt schon, geht's dann mit der nächsten Aufnahmesession dann weiter, weil ich sonst wieder so viel aufnehm und dann wieder nimmer den Überblick hab, weil ich den Überblick hab, da komm ich nimmer aus. Ja, den mal andrücken, dass es weitergeht. Aber da darf man dann eh wieder fliegen, das ist gleich ein guter Einstieg. Gut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal oder bei was anderem. Also, habedere.